Beujeuet neugantoe nan miseue jih lagée Bukét Soeharto atawa jalan nyang meubée-bée Aceh lah. Bék nan Bukét Soeharto. Gli teuh watée tadeungoe nan Bukét Soeharto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deungon peurtimbangan geutanyoe sama ureuëng Aceh meunan cit ateueh peurmintaan rakan-rakan nyang na di nanggroe, ulôn keumeung bithée dalam ucapan 2-3 meunét sagai, terutama jih keu ureuëng Aceh, rakan geutanyoe nyang awai sajan geutanyoe jinoe ka itamong dalam sistem sipa-i atau sistem Indon, salah saboh jih nyang na di dalam Parlemen Indonesia, terutama jih di DPRK ataupun DPRA. To the point langsung, karena ulôn jinoe na di Jenewa dan siat teuk akan mengikuti Minorities Forum sekitar poh 8 beungoh dan cuaca pih cukup leupie. Langsung neubithée bahwa saji keu rakan-rakan nyang ka geutamong dalam sistem, ladôm geutanyoe peue nyang jeuet keu droeneuh nyan peubuet di dalam, terutama teuntang peugét legislasi. Nyang ulôn hana habéh lôn pike, pakon ureuëng droeneuh, terutama jih di DPRK Aceh Rayeuk, na tom lôn kalon saboh bukét nan jih Bukét Soeharto. Nyan teukeujot lôn, karena nyan lokasi jih di Aceh Rayeuk, sedangkan ureuëng droeneuh di Aceh Rayeuk ramé ureuëng nyang na ideologi Aceh Merdeka awai. Watée neutanyong bak kamoe peue nyang jeuet neupeubuet, seubeuna jih ureuëng droeneuh nyan hana payah tajong lé. Salah saboh jih jeuet neupeugah bahwa saji Bukét Soeharto nyan neugantoe deungon nan ureuëng ulama nyang na di Aceh Rayeuk, nyang na di gampông droeneuh. Peukara nyan na kheueh kon peukara ilegal. Karena ureuëng droeneuh jeuet neupeugét peuraturan atawa na hak droeneuh. Watée meudeungoe nan Bukét Soeharto, sang-sang di Aceh nyan hana lé ulama ureuëng Aceh. Sang-sang Soeharto nyan ulama nyang ka hayeue that. Padahai Soeharto keudroe le that jasa untuk ipeugét kuburan massal di Aceh. Bah that pih hana di Aceh Rayeuk kadang. Tapi sesama ureuëng Aceh tanyoe meurasa sakét cit, miseue jih di Pidie, di Lhokseumawe, di Aceh Utara dan di Pasè dan di daerah Peureulak. Meunan cit di teumpat-teumpat laén watée Soeharto jeuet keu presiden sipa-i. Jadi watée meudeungoe nan Bukét Soeharto di Aceh Rayeuk, lôn memang hantom lôn jak keunan, cuma na trok laporan dari rakan bahwa na saboh bukét di Aceh Rayeuk nan jih Bukét Soeharto. Cuba neubayangkan, bagi droeneuh nyang ka jeuet neutamong dalam sistem sipa-i, terutama di DPRK Aceh Rayeuk, peu kheueh hana niet, peu kheueh hana keinginan droeneuh untuk neugantoe nan Bukét Soeharto nyan deungon nan ulama, gantoe ulama peue nyang na di Aceh? Ureuëng droeneuh leubeh teupeue soe ulama nyang leubeh pantas taboh nan. Atawa meunyoe hana ulama, terutama jih jeuet cit neuboh nan laén nyang bék nan Soeharto. Pakon nan Soeharto taboh keunan? Peu kheueh hana harôh neuseumike droeneuh? Cuba neubayangkan sigoe teuk, nan Soeharto neujak boh nan sinan, soe nyang boh nan Soeharto lam bukét di Aceh? Peu kheueh hana neuboh ju Prabowo mantong singoh? Atawa na bukét laén Winarko, Wiranto dan krono-krono laén mantong? Cukup hireuen teuh ureuëng Aceh. Trok bak nyan pih payah tapeugah. Trok bak nyan pih tapeurunoe. Padahai ureuëng droeneuh na S1, S2, S-lain neujak sikula di sinan, di Unsyiah, di IAIN dan barangkapat universitas sinan na. Peu kheueh droeneuh seulama neuduek di jinoe, nyang ka padub thon, nyang neumat kuasa, nyang ureuëng droe teuh jipeugah, ureuëng nanggroe awai, hana niet neugantoe nan Bukét Soeharto nyan? Soeharto bah iboh nan bak nanggroe droe jih sideh di Jawa sideh, hana meucéh di Aceh. Sigoe teuk lôn bithée, nyoe cuma informasi, cuma geulantoe silaturahmi, cuma sebagai intermezzo geutanyoe, karena geutanyoe hana tameurumpok face to face. Bah tapi tanyoe ka meubeda ideologi, ka droeneuh ka neutamong dalam sistem, tapi kamoe kon beurati taneutôb, tapi na komunikasi, pat nyang jeuet takomunikasi, pat rakan nyang jeuet tapeugah haba, dan topik peue mantong. Kemudian bacut teuk, bagi droeneuh cit nyang ka neutamong dalam sistem nyan, lheueh neukeurjasama ngon sipa-i, terutama intelijen, beuteugah-teugah rakan. Beuna neuteupeue bahwa Indonesia han ipatéh ureuëng droeneuh nyan. Beukeubiet lom han ipatéh sama sekali tu. Barang pih ipeugah, ureuëng droeneuh nyan akan dingui nyan. Untuk dingui peue ni dingui, dimita informasi melalui ureuëng droeneuh, awaknyan akan itanyong bak droeneuh soe si pulan jih, soe pulan jih, dingui droeneuh nyan. Watée ka hana peureulée, ibah. Sistem intelijen memang meunan. Istilah jih lagée habis manis sempah dibuang. Jadi, meunyoe droeneuh keuneuk lôb keu awaknyan, lôn kira beuteugah-teugah, han akan ipeucaya awaknyan. Beukeubiet lôn, sipa-i awaknyan hana ipeucaya keu ureuëng Aceh. Pat bukti jih, seulama neumat kuasa jinoe ka padub ploh thon, na neukalon kiban. Nyang neuden-den, neumo-mo, neujak keunoe, neujak keudeh, neukeumadée. Ci neukalon keudroe. Nyoe peue kon nyang lôn peugah. Jawa atau Indon atau barangkasoe nyang mat kuasa, awaknyan han ipeucaya ureuëng Aceh. Jadi meunyoe droeneuh tamong lam sistem nyan, lheueh neumeu'en ngon, neumeurakan ngon intelijen sipa-i lom, rugoe that droeneuh, keubiet-keubiet khianat. Meubeda meunyoe neulôb lheueh nyan, neucok informasi awaknyan, neukirém keunoe. Nyan jeuet. Ma peukara nyan han jeuet tapeugah sinoe. Cuma lôn neubi tée bagi droeneuh nyang ka neutamong lam sistem, peulom neumeukeureja sama ngon intel, nyan cukup hana troh lôn peugah, han jeuet lôn kheun di sinoe. Jadi, inti jih nyang keuh nyan mantong, nyang phon neuk peugah, bagi ureuëng droeneuh nyang na keureuja sama deungon sipa-i, beuteugah-teugah, awaknyan han ipeucaya ureuëng droeneuh. Kemudian bagi ureuëng droeneuh nyang ka neujak dalam sistem Indon, terutama dalam DPR, peu kheueh DPRA, DPRK, alah barangkapeue, beujeuet neugantoe nan miseue jih lagée Bukét Soeharto atawa jalan nyang meubée-bée Aceh lah. Bék nan Bukét Soeharto. Gli teuh watée tadeungoe nan Bukét Soeharto. Allahu Rabbi, hana troh lôn peugah. Nyang nyoe lôn peugah nyoe lôn spontan, hana konsep. Cuma teukeujot watée lôn deungoe nan Bukét Soeharto. Ka jeuet nyoe ilée, meunyoe droeneuh neuteurimong, neuteurimong, meunyoe hana teurimong, silahkan neukomen. Meunyoe komen-komen negatif terus langsung lôn blok. Semoga na kerjasama, pat nyang jeuet takerjasama dan beuteugah-teugah sigoe teuk. Bagi ureuëng droeneuh sigoe teuk lôn mita Indonesia han ipatéh droeneuh. Han ipatéh sama sekali ureuëng droeneuh, dingui ureuëng droeneuh nyan. Oh noe keudilée, saleuem keu meusen keu bansa Aceh pat mantong nyang neukalon video nyoe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.